Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, sobat Muslim semuanya? Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikisahkan bahwasanya di waktu Rasulullah SAW sedang asyik bertawaf di Ka'bah, beliau mendengar seseorang di hadapannya bertawaf sambil berzikir, "Ya Karim, ya Karim." Rasulullah SAW menirunya membaca. Ya Karim, Ya Karim Orang itu lalu berhenti di salah satu sudut Ka'bah dan berzikir lagi Ya Karim, Ya Karim Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang berada di belakangnya mengikuti zikirnya, ya Karim, ya Karim. Merasa seperti diolok-olok, orang itu menoleh ke belakang dan terlihat olehnya seorang laki-laki yang gagah, lagi tampan yang belum pernah dikenalinya. Orang itu lalu berkata, Wahai orang tampan, apakah engkau memang sengaja memperolok-olokkanku? Karena aku ini adalah orang Arab Badui. Kalaulah bukan karena ketampananmu dan kegagahanmu, pasti engkau akan aku laporkan kepada kekasihku, Muhammad Rasulullah. Mendengar kata-kata orang Badui itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersenyum, lalu bertanya, "Tidakkah engkau mengenali nabimu, wahai orang Arab?" Belum jawab orang itu. Jadi bagaimana engkau beriman kepadanya? Saya percaya dengan mantap atas kenabiannya Sekalipun saya belum pernah melihatnya Dan membenarkan perutusannya Sekalipun saya belum pernah bertemu dengannya Kata orang Arab Badui itu pula Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun berkata kepadanya, wahai orang Arab, ketahuilah aku inilah NabiMu di dunia dan penolongmu nanti di akhirat. Melihat Nabi di hadapannya, dia tercengang seperti tidak percaya kepada dirinya. Tuhan ini Nabi Muhammad. Ya, jawab Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia segera tunduk untuk mencium kedua kaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Melihat hal itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menarik tubuh orang Arab itu. Seraya berkata kepadanya, wahai orang Arab, janganlah berbuat serupa itu. Perbuatan seperti itu biasanya dilakukan oleh hamba sahaya kepada juragannya. Ketahuilah, Allah mengutusku bukan untuk menjadi seorang yang takabur Yang meminta dihormati atau diagungkan Tetapi demi membawa berita Ketika itulah malaikat Jibril alaihissalam turun membawa berita dari langit Dia berkata Ya Muhammad Tuhan Assalamu mengucapkan salam kepadamu dan bersabda Katakanlah kepada orang Arab itu Agar dia tidak terpesona dengan belas kasih Allah Ketahuilah bahwa Allah akan menghisapnya di hari masyar nanti akan menimbang semua amalannya, baik yang kecil maupun yang besar. Setelah menyampaikan berita itu, Jibril kemudian pergi. Maka orang Arab itu pula berkata, "Demi keagungan serta kemuliaan Tuhan, jika Tuhan akan membuat perhitungan atas amalan hamba, maka hamba pun akan membuat perhitungan dengannya," kata orang Arab Baduy itu. "Apakah yang akan engkau perhitungkan dengan Tuhan?" Rasulullah bertanya kepadanya. Jika Tuhan akan memperhitungkan dosa-dosa hamba, maka hamba akan memperhitungkan betapa kebesaran makfirahnya. Jawab orang itu. Jika dia memperhitungkan kemaksiatan hamba, maka hamba akan memperhitungkan betapa keluasan pengampunannya. Jika dia memperhitungkan kekikiran hamba, maka hamba akan memperhitungkan pula betapa kedermawanannya. Mendengar ucapan orang Arab Badui tadi, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun menangis mengingatkan betapa benarnya kata-kata orang Arab Badu itu. Air mata beliau meleleh membasahi janggutnya. Lantaran itu malaikat Jibril turun lagi seraya berkata, Ya Muhammad, Tuhan Assalam menyampaikan salam kepadamu dan bersabda, Berhentilah engkau dari menangis. Sesungguhnya karena tangisanmu, penjaga arsi lupa dari bacaan tasbih dan tahmidnya, sehingga ia bergoncang. Katakan kepada temanmu itu bahwa Allah tidak akan menghisap dirinya, juga tidak akan memperhitungkan kemaksiatannya. Allah sudah mengampuni semua kesalahannya dan ia akan menjadi temanmu di surga nanti. Betapa sukanya orang Arab Badu itu mendengar berita tersebut. Ia lalu menangis karena tidak berdaya menahan keharuan dirinya. Demikian sepenggal kisah pada kesempatan kali ini. Semoga menjadi hikmah dan pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.